Madonna! Cosa ha scritto? La torre! Ah! Cos'è? Pezzolo! Occhio in porta, Manu! E' lì a questo! Ah, avevo riconosciuto! Ma è già avuta! La p***a raga! Cos'è? Lo stinco! Lo stinco! Lo stinco! Madonna mia! E' proprio una professione questa, amico! Madonna mia! E' che chi puoi dire? Ma che si chiama manufattori fuori? E' che puoi dire? E' che puoi dire niente, cazzo! Ho fatto un errore, mi dispiace! Parola! Sì, è vero! No, vabbè ma come fa? Qual è il segreto di questo? Sì, non è lui che ho fatto! Non è lui che ho fatto?! De che ti metti! Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaah! Eh, madonna! P*****a mia madre! Non ce la fa, non ce la fa 3v3 dopo non so neanche quanto tempo Privati Privati sarà 2 settembre No vabbè minchia Non ce la fa Ha vinto tutto Ha vinto tutto E che devo fare con sta palla Vai via Un po' altro Un po' altro Un po' altro E' praticamente Oddio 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 Aspetta che salvo Scusa Eh ma non so neanche se si sente No non puoi farmi questo Eh bisogna vedere se c'ha la voce Che si sente nelle clip C'è perfetto scusato scusami oh porca puttana non ho saputo che eri lì oh madonna ogni tanto porca troia non è che occhio nastro occhio eh mi dispiace porca c'è a me fa ridere più cippe che parte il suo vino Cosa è sta roba? Adesso mi devi fare de tingo scrrrrrrrr E' gol Non ci credo Vai astro no? Perché sono di dietro? Ahahahah Stava morendo il figo Il figo che c***o Ma è di Edith Dai da surf c***o che l'hai fatto sta luce E' fatti Sto Daniel Sanna Ciao Her modern Nani! Nani!